Halo guys, bertemu lagi dengan saya di channel Avai Dika. Kali ini kita akan berseru-seru, oke? Ya. Di video ini aku akan membahas hal yang sangat unik sekaligus bagi saya ini sangat menarik jika kita bahas. Ya, pasti kalian semua sudah tahu apa yang akan aku bahas. Karena kalian semua kan sudah baca judul. Masa nonton video di YouTube tidak baca judul? Aneh kan? Sudah jelas terlihat dari kostum yang aku pakai. Ya, kali ini aku akan membahas mengenai sepak bola. Sepak bola? Bola? Ya, benar. Kali ini aku akan membahas mengenai beberapa nama pemain sepak bola yang sangat unik. Apabila nama tersebut ada di negara kita yaitu Indonesia. Mungkin akan jadi bahan lelucon bagi teman-teman kita terhadap kita apabila kita memiliki nama seperti pemain tersebut. Ya udah, gak usah lama-lama ya. Siapa saja nama-nama pemain sepak bola tersebut? Yang pertama. Pemain yang pertama ini aku mengambil dari sebuah situs web yaitu seperti ini. idntimes.com. Nama pemain tersebut adalah Nangis. Jenenge Lenny Nangis. Gimana guys? Namanya aja Nangis gimana? Pemain asal Prancis ini namanya itu sangat unik sekali bagiku. Bayangkan, namanya itu Nangis. Apabila nama tersebut ada dalam diri kita gimana? Gimana? Pasti teman-teman kita ngelawan dengan "Hey Nangis. Hey Nangis. Hey Nangis." Yang kedua, nama pemainnya adalah Adam Sari. Begitu unik sekali kan namanya, yaitu Adam Sari. Pemain sepak bola tersebut yaitu pemain dari Turki ya. Asalnya itu dari Turki. Bagaimana tidak lucu, Adam Sari itu adalah sebuah produk yang untuk mengobati panas dalam, oke? Okay? Panas dalam, ya minum Adam Sari. Adam Sari. Yang ketiga, namanya adalah, monggo didelok ya, Mandi. Aisyah Mandi. Nama yang sangat unik sekali ya. Bayangkan kalian memiliki seperti pemain tersebut. Kalian pasti sama teman dipanggil, "Hei, mandi yo. Hei, mandi, mandi. Ayo kita mandi." Oke? Okay? Yang keempat. Namanya adalah Sandal. Erik Sandal. Bayangkan kalian memiliki nama seperti nama pemain tersebut, ha? Mungkin teman-teman kalian akan memanggil kalian seperti ini. Dal Sandal Renio. Dal Sandal Renio. Yang kelima ya. Jenenge yoiku Obeng. Curtis Obeng. Nama yang sangat unik ya. Mungkin pemain asal Inggris ini serba bisa ya. Karena di Indonesia kan yang namanya Obeng tuh seperti ini. Iya kan? Positif aja ya, jangan negatif-negatif, oke? Mungkin kalau di negara kita seperti ini memanggilnya ya. Hei, Beng, Obeng, Renio. Obengmu keril. Sopo lo kuwi, eh? Oke, lanjut. Yang keenam. Setelah 5 pemain tadi aku mengambil dari situs web yaitu idntimes.com. Kali ini aku mendapatkan dari situs lain, yaitu namanya yaitu adalah Drink Water. Nama tersebut mungkin tidak aneh ya di mana-mana. Tapi kalau kita transit menjadi bahasa Indonesia, nama tersebut unik sekali. Drink, bahasa Indonesianya yaitu minum. Water, bahasa Indonesianya yaitu air. Berarti kalau drink water, yaitu bahasa Indonesianya apa? Minum air.
Halo, minum air. Air minum, bukan minum air, goblok. Halo, minum air. Sini minum air. Sini minum air. Bukan termasuk mengejek ini ya. Hanya untuk hiburan. Yang terakhir yaitu yang ketujuh. Nama ini sangatlah membuat perutku sakit. Namanya adalah Rice. Dashian Rice. Mungkin namanya itu emang sangar ya, kalau di sana itu. Mungkin di sini juga sangar. Tapi kalau ditranslatekan Rice, bahasa Indonesianya adalah nasi. Ya Allah, astagfirullah, astagfirullah. Gak usah lama-lama lah yang bahas gituan. Nanti malah kena masalah ya. Yes, pokoknya ini semua untuk hiburan kalian semata. Maaf kalau memang ada kata-kata saya yang mengganggu atau menyinggung perasaan kalian semua, atau apalagi nama pemain tersebut. Saya mohon maaf. I'm sorry, friend. Ya, sekianlah pembahasan dari saya mengenai pemain-pemain yang unik sekali ya namanya ya. Mungkin tidak unik bagi kalian, namun sangat menggelitik bagi saya. Mungkin konten ini sangat tidak bermanfaat bagi kalian. Ini hanya untuk menghibur kalian semata. Kalau kalian tidak terhibur, silahkan dislike ya. Tapi kalau kalian terhibur, silahkan like. Jika pengen teman-teman kalian juga terhibur, silahkan share. Oke. Terima kasih telah menonton video saya kali ini ya. Gak enak faedah belas. Oke, sampai jumpa di lain waktu.